Ekitabo kya Zaaburi eshura ya 21 okusiima ahabwa obusinguzi. Aha mukuru w'abeshongozi Zaaburi ya Daudi. Ai Mukama, omugabe nayesiimira amaani gawe, kwera kwawe nakushemererwa munonga. Omuhire ky'omutima gwe guri kwetenga, kandi tomwimire ky'eminwa yeshabire. Ahakuba omubuganiise eby'emigisha birungi, wamujweka ekirunga ky'ezaabu enungi aha mutwe. Akakushaba amagara wagamuha, nikwo kumerera ebiro n'ebiro. Ekitiinisa kye ni kingi ahabw'okwera kwawe, kandi omujwekire okusiimwa n'obukuru. Omuhiire emigisha mingi ebiro byona, kandi omunanwire n'okushemererwa ahabw'okuguma omu maisho gawe. Ahakuba omugabe ayesiga Mukama, kandi ahabw'embabazi arukira boona, taritengesibwa. Omukono gwawe guryagwa aha bazigu bawe boona, omukono gwawe gwa buryo guryakwata abarikwanga. Oryabagira nk'ekikoomi ekiri kubuguma omu biro by'ekiniga kyawe. Mukama aryabamera n'ekiniga kye, kandi omuriro guryabamaraho. Oruzaaro rwabo oryarumara omu nsi, n'abaijukuru baabo obamara omu baana b'abantu. N'obu barihanuura kukora kubi, bakakugiraho enaama mbi, tibaribaasa. Oryababinga bakuhungye, otiire emyambi yawe omu buta, ogyorekiize aha maisho gaabo. Ohimbisibwe, Ai Mukama, omu maani gawe, nitwe turyayeshongora, tusingize obushoborozi bwawe.